evde. Babasının adı Ali Rıza. Kız kardeşinin adı Makbule'dir. Atatürk bütün dünyadaki çocuklara 23 Nisan'ı armağan etti. Şimdi Anıtkabir'de yatıyor. Teşekkürler. Güzeldi. Evet, devam edelim. Ben bu yıl dünya ile ilgili çok şey öğrendim. Birincisi, dünya kendi etrafında dönerken gece ve gündüz oluşur. İkincisi, dünya güneşin etrafında dönerken mevsimler oluşur. Adacığım, kendi etrafında dönerken ne kadar sürede tamamlıyordu bunu? 24 saatte. Evet. Güneşin etrafındaki dönüşünü bir yılda tamamlıyor. Sevgili ailem, bugün burada sene başından bu yana yaptığım çalışmaların bazılarını göstereceğim. Bu çalışmalar sırasında bana destek veren değerli öğretmenime ve siz sevgili aileme teşekkür ederim. Teşekkürler. Okay, start this. I like salad, I like eggs, I like chicken, I like pizza, I like bananas, I like apple. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Wow. Bravo Ada, çok güzel yaptın. Size de çok teşekkürler. I'm from Turkey. Okay, well, tell me about yourself. How old are you? What's your name? Where are you from? My name is Delphin. Surname is Denizsel. I'm 7 years old. Where are you from? I'm from Turkey. Where do you live? I live in Antalya. Tell me please, I like ice cream. What do you like? I like ice cream. Really? You like ice cream too? Okay, great. What don't you like? But I don't like salad. Okay, but I like salad. It's healthy and delicious and good for you. So now, Evet, matematikten bir çalışma sayfanız. Hangi işlemi öğrendik burada biz? Burada çıkarma işlemi. Çıkarma işlemi öğrendik. Peki bir tanesini seçip yapar mısınız? Devam edebilirsiniz artık. Peki. Kaçtan kaçı çıkaracağız? 39'dan 25'e. 9'dan 5 çıkınca 4 kalıyor. Evet. 3'ten 2 çıkınca da 1 kalıyor. Cevabımız ne? 14. 14. Burada da bir tane benim meraklı kelimeler sayfam var. Hangi kelimeler var burada? Köy ve sevgi. Evet. Ne demek peki? Sevgi. Sevgi. Ne demek sevgi? Başta Doğa'ydı. Ben Gazetemizin adı. Evet. ondan sonra ben suyu seçmiştim. Emir'de kitapları seçmiştim. İşte orada altına yazılar yazmıştık. Peki bu gazeteyi hazırlamak sana ne kazandırdı? Bu gazeteyi hazırlamak bana biraz bilgi verdi. Araştırma, değil mi? Araştırmayı sevdin belki. Okumayı sevdin belki. Değil mi? Devam edelim. Hello, my name is Mert. I'm 6 years old. I live in Antalya. I like salad. I don't like eggs. I like chicken. I like pizza. I like banana. And I like apple. Okay, do you like cheese? No, I don't like cheese. Do you like bread? No, yes, I like bread. What's your favorite food? Ice cream. Ice cream. Şarkı mısın? Yetiştiğim için hiçbir öğreden kaçınmayan sevgili büyüklerim. Okul açıldığından bu yana her çalışmada yanımda
arkamda bana destek oldunuz. Çok teşekkür ederim. İyi ki sizlerleyim. Bu yıl hedefim okuma yazma öğrenmekti. Ben bunu başardım. BT'ye sınıfımız olaraktan 198 tane çalışma eklemişiz. Sizler için de bu çalışmalarımızın arasından kısa sunumlar yapmak istiyorum. Katılımınız için teşekkürler. Şimdi size Atatürk anlatıyorum. Atatürk 1881 yılında Selanik'te doğmuştur. Annesinin adı Zübeyde Hanım, babasının adı Ali Rıza Efendi'dir. Kız kardeşinin adı da Makbule Hanım'dır. Atatürk önce mahalle mektebine gitti. Sonra çağdaş eğitim veren Şemsi Efendi İlkokulu'na gitti. Annesi Atatürk'ün asker olmasını istemiyordu. Atatürk gizlice sınavlara katıldı. Şu cümleyi yazar mısın? Biz Antalya'da yaşıyoruz. Okur musun cümleyi? Öğretmenim şeyi düzeltebilir miyim? Neyi? Şeyi. Tamam. Peki, okur musun? Biz Antalya'da yaşıyoruz. Bu bir cümle değil mi? Kaç sözcükten oluşmuş? 1, 2, 3, 5. 5. İyi bak. Tabii Doğa'yı da sayarsak. Saymıyoruz onu. Bir daha say. O zaman 4. Bir daha say. Ha, 3. 3. Peki Mert, burada bir özel isim var mı bu cümlede? Var. Hangisi? Antalya. Peki Antalya sözcüğü kaç heceden oluşuyor acaba? Ya 3. Nereden bildin? Saydım heceleri. Heceleri bulmak için bir başka şeye daha bakıyoruz, öyle değil mi? Hı hı. Sesli harfleri. A, Evet. A2, A3. Peki, çok teşekkür ediyoruz Mert. Alkışlıyoruz Mert. Kalbinde var mı? Yok, teşekkür ederim. Çok güzel bir sunumdu. Seni tebrik ediyorum. Koltuk tekila Burada tekila çoğulu, topluluk adı ve özel adlar. Mesela salıncaklar, ler ve lar eki olunca çoğul adı oluyor. Mesela koltuk, ler veya lar eki yok. O yüzden tekil adı oluyor. Mesela millet bir topluluk adı oluyor. İşte burada da çocuklar burada çoğulunu yazmış. Alkışlıyoruz seni. Çok güzel bir sunum oldu. Tebrik ederim seni. Picture 2, okay. So, what can you tell us about the picture? I can see a family. It's sunny. I can see a little bridge. Children are playing football. The dad is fishing. The mom is drinking
basket is next to the mom. The river is next to the family. Okay. What's the girl wearing? The girl wearing a yellow t-shirt and Şu saat kaç Veli'cim? buradaki saat 7 çünkü burada yelkovan 12'ye, akrep ise 7'yi gösteriyor. Yelkovan dakikaları gösteriyor ve akrep de saatleri gösterdiği için burada saatimiz 7 oluyor. Peki akşam saatinde nasıl okuruz bu saati? Burada 12 ise burada 13, 14, 15 diye sayarız. Kaç olur? Burada ise saat 7, 19 olarak okunur. Evet. Peki bunu akşam saati olarak oku. Burada akşam saat burada 7 olduğu için burada 8 ise burada saat 20'dir. Evet. Güzel. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederiz. Çok güzel bir çalışmaydı. Ben de teşekkür ederim. Çok beğendim. Harikaydı. Canım benim. Ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz dinlediğiniz için. Soru sormadan dinlediniz. Güzel. Memnun oldum. Hadi Ege'ciğim görüşürüz. Çok teşekkürler. Ne demek Görüşmek canım. üzere. Hoşçakalın. İyi günler. Hoş geldiniz. Teşekkür ederiz. Sınıfa başlamak istiyorum. Evet. Anneciğim, babacığım, bu benim Türkçe defterimde en güzel yazdığım şiir. Adı benim güzel okulum. Ama gerçekten de öyle çünkü okulumu çok seviyorum. Peki şiir hakkında bize bilgi verebilir misin? Kaç kıtadan oluşuyor, kaç mısrası var? Burada 2 kıtadan oluşuyor. Her birimiz 4 tane mısrası var. Çok teşekkürler. Bu da matematik sayfam. Matematik defterimde en güzel yazdığım sayfa. Burada örüntüler var. Örüntüde boş bırakılan yerleri tamamlıyorum. Toplama ya da çıkarma, çarpma, bölmeyle tamamlıyorum. 5 soru var. Hepsi de doğru çıktı. Öğretmenim de bana artı verdi. Bu en sevdiğim hayat bilgisi kağıdı. Konusu Atatürk'ün önderliğinde yapılan köprü. Ben size anlatmak için bir portfolyo sunumu hazırladım. Şimdi bunu size sunacağım. Bu benim güzel yazı defterim. Orada şiir yazıyoruz. Yapabildiğim kadar gayret ederek güzel yazmaya çalıştım. Beğendiğinizi düşünüyorum. Öğretmenim bana not yazdı. Peki şiir hakkında bize bilgi verebilir misin Efe? Evet. Kaç kıtadan oluşur bu şiir, kaç mısrası var? Şiirler normalde 2 kıtadan falan, 4 mısradan oluşur. Peki bu şiirde kaç tane kıta var, kaç tane mısra Bu var? şiirde 3 kıta var. Birinci kıtada 3 mısra, ikinci kıtada 2 mısra, üçüncü kıtada 6 mısra var. Teşekkür ederiz. Hello, my name is Nihir. I'm 7. I don't like salad. I like egg. I like chicken. I like pizza. I like banana. I like apple. Thank you. Do you like cheese? No, I don't like cheese. Do you like egg? Yes, I like. What's your favorite food? What's your mom's favorite food? Chicken, thank you. Describe the monster.
It's big, it's pink. I'm wearing it. It has what? It has got 2 eyes. It has got... Evet. Anlat bakalım bize bu deneyi. Neler yapmıştık, nasıldı, ne öğrendik? İlk önce böyle gruplar olduk. Sonra herkese 4 yumurta verildi. Onun üstünü böyle bantladık ortasından. Sonra kabuklarıyla üstüne kitapları koyduk. Deney setimizi koyduk. En sonunda sandalyeyi koyduk ama hiç çatlamadığını gördük. Bir de inşaatlarda kullanılıyormuş bu test. Peki başka hangi deneyler yaptık? Hatırladıklarını Başka söyle. böyle su hani böyle gidiyordu ya. Evet. Tutunan su. Tutunan su deneyimizi yapmıştık. Onda mavi su kullanmıştık. Görebilelim diye suyu. Doğru. Öyle tutunuyordu su. Bir de böyle suyu doldurmuştuk ya hani böyle şişeye. Su kapanınca akmıyordu deliklerden. Evet. O deneyimizi yapmıştık. Yanardağ ile ilgili bir deney yapmıştık. Ona da böyle sirke miydi öyle bir şey koymuştuk. Sonra yanardağ gibi böyle çıkmıştı. Evet. Ama gözlük takmıştık. Evet, doğru. Teşekkür ederiz. Güzel bir sunumdu. Teşekkür edebilirsin. Teşekkür ederim. Duyamadım ben. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Biz de teşekkür ederiz. Hem öğretmenine teşekkür ederiz hem sana teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz zaman Bu arada ayırdığınız için. size teşekkür ederiz. Harika. Tears and reading book. Her mom is talking on the phone. Amy's mom is wearing pink t-shirt and red skirt. Amy is wearing yellow t-shirt and red trousers. Flowers are on the coffee table. Okay, very good. What else do you want to talk about? I want to talk about öğretmenim bir tane Evet, seçer Türk misiniz? gaz. Hangi halde? Türk gazı öğretmenim gaz, adı Petrol, üstünde. Petrol, sıvı, zeytin, zeytin katı, buz, buz katı, süt. süt sıvı. Peki, teşekkür ederim. Rica ederim öğretmenim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ben seni. Tamam bırak onu, ben ayarlarım sonra. Çok güzeldi. Oldu bitti işte. Çok mükemmel. Hayır ya hayır. Bazı yerlerde bir şey yoktu. Bence çok güzel. Tamam. Eğitimdir ki bir milleti ya özgür, bağımsız, şanlı ve yüce bir toplum halinde yaşatır ya da onu köleliğe ve yoksulluğa iter. Evet, şimdi bizim bölgelerimizin isimlerini söyle. Doğu bölgelerimiz 7'ye ayrılır. Bunlar şunlardır. Marmara bölgesi, Ege bölgesi, Karadeniz bölgesi, İç Anadolu bölgesi, Akdeniz bölgesi, Güney Anadolu bölgesi ve Doğu Anadolu bölgesi. Peki bizim başkentimiz olan Ankara hangi bölgemizdedir? İç Anadolu. Teşekkür ederim. Peki, Tekirdağ? Bence sen Marmara'ya doğru bak. Tekirdağ Marmara bölgemizdedir. Şimdi biz bu tip çalışmalar yapıyoruz. Killerinizi daha iyi tanımak için yeni başladı. Evde de bu yaz devam edersiniz. Tamam mı? Haritanızda. Teşekkür ederim. Aferin. Rainy. Yes, and Spring. spring is my birthday. Oh, when's your birthday? May. In May. Okay. What did you do last summer? I went Elazığ. To Elazığ. Did you like it? Yes. Okay, who lives there? My grandma and grandpa. Okay, very good. And are you going to go this summer too? Any plans Yes. for this summer to Elazığ? Okay. Is it hot in summer in Elazığ? Yes.
I live in Antalya. I live in Antalya too. I like macaroni. What about you? I like ice cream and I don't like carrots. So, really forgot. I forgot. Can you tell me about your friend? My friend's name is Doğa. Tell me about your friend. She's got blonde hair. Yes, straight or Straight blonde hair Yes. and brown eyes. She's got brown eyes or blue? Brown. Brown. She's got brown eyes. Okay. What can she do? She can dance very well. Really? Yes. Yes, she is beautiful. Okay, that's great. Forget about whiskey. Let's. Okay, so tell me, what do you want to be? I want to be a vet because I love animals and I like to help animals. What does, listen to me carefully now, what does Doğa want to be? Do you know that? Do you know? Doğa wants Wants? to be a teacher because she's love children and she's like She teaching. likes teaching. She likes teaching. Wow, great sentence. Really great. Okay, so, forget about everything. Look at the board. Okay, tell me, what's the title of the book? The title of the book You can look, it's easy for you. Everything is here. is Peter Pan Comes to the Burada bir amca geldi ve bize deprem ve yangını anlattı. Ve bize alacağımız önlemleri de. Peki o önlemlere alışıyor musun şu an? Evet, deprem sırasında masanın altına girip ya da sağlam eşyaların altına girip kafamızı korumalıyız ve çömelmeliyiz. Burada da yaparken fotoğrafımız. Anneciğim, burada benim okumamın ne kadar geliştiğini göreceksin. Merhaba öğretmenim. Şimdi size bir kitap okuyacağım. Kağıt Bebekler. Sevginin evde canı sıkılıyordu. Of çok sıkılıyorum anneanne. Neden buraya gidemiyorum? Hasta olduğun için kızım. Ama ben iyiyim. Çiçeği çıkardım. 2 hafta evde kalacaksın. Ama ben öğretmenim arkadaşlarımı çok özledim. Anneanne sevgili bebeklerin yanına gitti. Bir süre birlikte oynadılar. Sonra sevgi bundan da sıkıldı. Hep aynı yuvada. Hiç değişik bir şey yok. Biz yuvada ne güzel işler yapıyorduk. Sevginin bu sözlerini duyunca anneannemin gözleri sevinç ve parladı. Sevgiye birazcık bekle, ben şimdi dönerim diyerek odadan çıktı. Sevgi onun ansızın odadan gitmesine şaşırmıştı. Bir nesne isteyelim mi annemizden? Anne bana bir nesne verir misin? Ne istiyorsun? İstediğim bir nesne. Benim öğrendiklerim bu kadar değil, ben yaratıcı düşünme dersinden de öğrendim. Bunu böyle bir şey bakabiliriz, bunu teleskop olarak kullanabiliriz. Toka yapabiliriz. Bunu tabak olarak kullanabiliriz eğer biraz daha büyük olursa. Bilezik olarak da kullanabiliriz. Ben bilezik olarak takayım şimdi elimi. Ay, gerçekten oluyormuş Yasemin ya. Bak oldu kız. Tamam, bilezik olarak Beni kalsın. dinlediğin için teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Çok güzeldi. Bir senelik sunumumuzun bir kısmı. Umarım beğenmişsiniz. Çok beğendim. Çok duygulandım sizi dinlerken. Üçüncü sınıf boyunca yaptığım çalışmalarda beni etkileyenleri şimdi size sunmak istiyorum. Benim senenin başında yaptığım okuma çalışmam.
Bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Benim hakkımda bu şekilde düşünceler düşünmeniz beni çok mutlu etti. Bu şekilde okuduğumda herkesin beni tebrik ettiğini duyduğum için artık hep bu şekilde okumayı deneyeceğim. Herkese çok teşekkür ederim. Evet, bu konuda ne düşünüyorsun bari okuma hızınla ilgili? Kroki yaparken İyi olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlarım da beni tebrik ettiği için onlara da çok teşekkür ederim. Kroki çalışmamız faaliyet yapmayı sevdiğim için ve hani 3 boyut falan şeyleri yapmayı seviyorum, evde etkinlik yapmayı. Bu yüzden bu çalışmayı sevdim. İnanç arkadaşım da çok yardım etti. çok eğlendim. Kroki yapmayı seviyorum. Özellikle de bunu canlı yapmak çok hoşuma gitti. İnanç arkadaşım da çok iyi bir iş çıkardı. İkimiz de bence bütün sınıf bence bu konuda çok becerikli. Çalışmada yine aynı şekilde faaliyeti yapmayı sevdiğim için seçtim. Böyle etkinlikler yapmayı seviyorum. Çünkü becerimin geliştiğini düşünüyorum. Böyle bir etkinliğin matematik dersine çıkması beni çok şaşırttı. Ama yine de çok eğlendim. Artık evde bir tane daha fotoğrafım oldu. Bu çalışmada benim için birazcık görmekle ilgiliydi. Görmekte öğretmenimiz de bize önemli olduğunu söylüyor. Ben de önemli bir şeyi yaptım ve hani kolay oldu, başarılı oldum, bu yüzden seçtim. Haritaları bulmak çok güzeldi. Bir arkadaşım da çok yardımda bulundu. Bir arkadaşımı ve kendimi ve bütün sınıfı çok tebrik ediyorum. Bu çalışmayı çoklu seçenekleri sevdiğim için yani birkaç tikli çalışmaları sevdiğim için hem de çok seçenekli çalışmaları sevdiğim için seçtim. Bu çalışmayı yaparken öğrendik. Bu konuyu çok iyi işledik. Öğretmenimize de çok teşekkür ediyoruz. Çalışmayı doğayı sevdiğim için seçtim ve koleji dersinizi de çok seviyorum. Doğaya katkımın bulunmasını istiyorum. Bu yüzden özenle çalıştım ve arkadaşlarım da çok beğendi. Doğayı çok sevdiğim için, doğayı önemsediğim için ekoloji dersini sevdiğim için... Okay, are you ready, brother? Huh? Are you ready? Yes. Before starting with the picture, yes, you talk about yourself first. Who are you? Let's get to know you. Okay. Hello, my name is Veli. I am 9 years old. I have got one sister. I have got blonde hair. I like dancing. So, your sister is older than you or younger than you? How old is she? Older. How old is she? 16, okay. I have got blonde hair. I like dancing. My favorite food is pizza. My favorite toys is ball. I want to be a doctor. Oh, good. And what about your sister? Has she got blonde hair like you or no? What about her eyes? Her eyes? Your sister? She has got brown eyes. You are the lucky one. Okay. And do you like music, Father? Yes. What kind of music do you like? Pop music, rock music, classical music? House music. House music.
Who is your favorite singer? Who do you like? Give me a name. Who do you like? Justin Bieber. Üçüncü kişi. Very famous. And that's all for you. And let's continue the picture. Look at the picture. What can you say? Where are they? Which room? Where are they in? Are they in the kitchen? Living room. Very good. And go on. The dad is eating an apple. The sofa is between the window and flowers. Cat sits under the table. The children are playing a game. Stop. Where are the children? Where are the children? They are on the Çok güzel. Bu sunumu da harikaydı. Evet. Söylemesene bir şey var mı bizde? İkinize de çok teşekkür ederim. Biz de sana teşekkür